I always knew this day would come. We'd be standing one by one with our future in our hands. So many dreams, so many plans. I always knew after all these years there'd be laughter, there'd be tears. But never thought I'd walk away with so much joy, but so much pain. And it's so hard to say goodbye. But yesterday's gone, we gotta keep moving on. I'm so thankful for the moment. So glad I got to know you. The times that we had, I'll keep like a photograph and hold you in my heart forever. I'll always remember you. Na, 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 na. Another chapter in the book. Can't go back, but Televidentenan di e programa di E Bon Dia awe, nos ta na Noord awe. Den e caso aki nos ta na Agnes Kleuterschool, wardando e ultimo bel zona pa vakantie escolar cuminsa. E muchanan, juffrouwnan ta mirando e horloge pa warda e ultimo bel zona cu rato pa nos drenta oficialmente den e temporada nobo di vakantie. Pa cu nos programa awe nos ta bay conversa cu un juffrouw masha simpatico, juffrouw Edwina, cu ta un juffrouw di cu ta bini for di Playa Pabou, pero sigur hopi aña trahando, practicamente tur su añanan el a traha akinan na Agnes Kleuterschool antes cu tabata na Playa y algun aña caba akinan na Noord. Juffrouw Edwina celebra e aña aki 43 aña di enseñansa y ta den su ultimo ultimo oranan akinan na scol mirando cu e ta bay descansa pa goza di un bida nobo como pensionado. Juffrouw Edwina, danki pa ricibi e invitacion. Manera cu nos a bisa Juffrouw Edwina, Juffrouw Edwina sigur su storia lo por inspira, lo por motiva maestranan nobo cu ta biniendo, pasobra cada aña tin un grupo ta bay y un grupo nobo di maestranan ta bini y lo mester ehecuta e mesun bon trabou cu Juffrouw Edwina ehecuta pa 43 aña. Con a bay, Juffrouw Edwina? A bay bon. 43 aña bo mester tin su alto y su baho, pero mayoria di añanan a bay bon. Juffrouw Edwina, conta nos un poco kico a inspira Juffrouw Edwina pa escoge e profesion di maestra di scol. Mi mes no sa. Mi mes no sa, pero semper mi tabata kier a haci algo na cu mucha. Anto ta asina cu ora cu nos a caba mavo, nos mester a bay scoge ki ramo bo ta bay. Anto mi tabata tin cla caba cu mi tabata kier a bay academia. Pedagogische Academie yama en entonces. Anto e ora nos mester a prome haci nos toets bo mesa pa Colegio Arubano. Ora caba mavo mester haci un toets si ta drenta colegio. Si ta drenta colegio of ta bay un otro ramo. Si otro ramo bo mester scoge. E ora nos a haci nos toets, pero bo mesa nos a haci nos toets un tiki conscientemente malo pa e no sali bon. Anto e ora mi por a kies pa Pedagogische Academie cu mi a bay pa kleuterleisteropleiding. Mevrouw ta di mente caba cu ta juffrouw school kier bira. Aha, si. Primero pa no tin problema na cas, haci toets malo. Si, ma un tiki asina, si. Bo ta bisa esey si, no? Bo no ta bisa cu bo haci e mal, bo ta bisa e tabata moeilijk. Hopi moeilijk. Anto una bes cu a drenta den e school pa bira juffrouw di school, mi ta imagina juffrouw a enamora di loke ta e profesion aki. Wel, na e academie mi a gusta desde e prome momento. E cosnan no tabata hopi dificil, tabata hopi hopi les si, pero e no tabata hopi dificil pa bo pa mi a sigui. Mi ta kere mi tabata tin un un don ami ta haya cu cu mi a siguiele facil, el bay facil. Anto e nan a opte ora e pon juffrouw di kleuter of a opte tambe kleuter basis? Con esey ta bay e tempo ey? No, e tempo ey pa bo a studia pa bay basis bo mester tabata tin colegio. Si, ami cu no tabata tin colegio unico opcion tabata ta kleuter. Si. Y esey ta duna juffrouw e opcion sea den eerste kleuter of tweede kleuter? Den tur dos. Den tur dos. Den tur dos. Anto ora ku mi a kaba esei, mi mester a sigui un aña mas, anto ora mi por a bira hoofd di skol tambe, anto kos ku tambe mas. Pero nunka mi no tabata gusta e profeshon di hoofd. Ta preferá ta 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 den klas, den klas. Den klas, aha. Anto nos ta bende estudio di kuantu aña e tempu ei, juffrouw? Kuatro aña. Kuatro aña. Te mira bai smooth e kuatro aña. Si. Te mira juffrouw a bira, Edwin a bira juffrouw di skol ku un edat relativamente yong. Ku bintiun aña. Bintiun aña a haya e promé klas. E promé klas. I ta kòrda e muchanan den e promé klas, juffrouw Edwin? No exactamente, mi mi ta wak mi dilanti si, pero mi no sa nan di nomber, pero cara si. E prome aña tabata hopi dificil, pasobra siña tur cos cu ta bay facil y para dilanti klas ta dos cos diferente, no? Anto mi tabata tin e suerte cu net banda mi mi ta por a habri porta, anto puntra na banda, ey kico mi haci awor? Asina. Dus e e ora despues bo ta haña push bo ta sigui. Anto e tempu a kuminsá tambe na Agnes. Ke men Agnes ta e úniko skol ku jefrou a duna lès. Sí, m'a kuminsá na Agnes i awor mi ta bai kaba na Agnes. A kaba na Agnes. A a stima Agnes asina hopi, jefrou, pasobra no a kambia niun rato di skol. No. E e problema tabata ta ku bo ta tende diferente kos i na Agnes mi tabata felis. Kos tabata bai bon. E kabesante tabata un bon kabesante pa mi. Ken tabata e kabesante te? E mevrouw Amy Davelaar tabata mi kabesante. E e tabata guia asina bon ku e tabata duna bo e konfiansa pa pa bai. I e ora ora bo ta sinti bo un kaminda bon, bo ta keda einan. Bo ta keda einan. Kon juffrouw, e nos sa ku aña hopi kos ta kambia, e muchanan ta kambia, e teknologia ta bin den wega. Kon a adaptá na eseinan tambe diferente kambio ne? Pasobra mi ta imaginá e muchanan ku a haya 43 aña pasá ta otro tipo di muchanan ku tin awendia ku kisas, bo sa, influensia di teknologia ta un ròl tambe. E ta hopi diferente, pero manera mi a bisa ora ku bo konosé bo muchanan, outomátikamente pa mi mi tin ku nan ta kambia mi tambe tin ku kambia. Dus ami semper tin esei ku nan a kambia, ami tin ku bai kambia pa bai ku nan. Ma loke ta e muchanan mes kon konta ku e komunikashon awendia ku ku mayornan e tuina hopi kos ta kambia ku tempu kisas ta antes e komunikashon ta mihó awendia kisas a bira un poko mas difisil mirando mami tata tin ku traha i kisas e tempu e mucha no tei e komunikashon kontakto ku jefrou ku skol kon esei ta bayendo kon esei a bai? Wèl antes bo ta haya e mayornan mas ta bin skol awoki bo tin ku manda yama nan ya. Pero ta asina tambe, hem, semper mi tabatin un bon komunikashon ku e mayornan tambe. Asta mi ta kòrda un aña ku mi a haña na final di di skol, anto esei ta e satisfakshon bo ta haña hopi karta i karchi. Anto un karta ku semper a keda den mi mente ta ora ku un mayor a skibié ku man. Ya, anto e ta bisa mi, Jufrou Edwina, masha danki ku bo a sa di guia mi ferwent. Anto e ta bisa mi ferwent. Anto e ta bisa, I danki tambe ku nos a siña for di bo. Anto ora mi di kuné, Kon nos a siña for di bo? E di, E mucha ta bin ku e kosnan. Anto e ta bisa mi, Mami, ta asina mester ta. Anto ora anos ta ripará, hey, nos mester kambia. Ya. I tambe mi ta haya mayornan ta bin bisa mi, un biaha nan ta bin bisa mi, Jefrou, nos a lubidá di Dios. Danki pa kòrda nos. So e godsdienst di nos ta skol katoliko nos ta duna e godsdienst anto esei tambe a bin padilanti anto eseinan ta kosnan ku ta duna bo hopi satisfakshon ku bo a logra no ku mucha so pero ku mayor tambe si. Kua ta e parti ku e frou ta bisa ta konsidera un parti difisil di e trabou komo maestra di un kleuterschool? E difisil ta kon e muchanan ta bin. Mi ta haya ku na kas nan tin nami nami no no papia kos ku dis. Nan ta bin fo'i kas anto nan sa hopi tiki. Nan tin mester di mas guia na kas ku nan no tin. Kosnan ku bo ta bisa hui esaki mester saka pasobra na kas nan mester por a i no. Na kas e frou Edwina ta sinti ku me tin. Hopi hopi mas tanto komunikashon komo e enseñansa e Disciplina y esey ta falta hopi hopi actualmente. Juffrouw sa topa ex alumnonan riba caya cu ta awendia profesional den nos comunidad? Si manera kin asina? Si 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 ay Dios na mi wak. Sa pone juffrouw pensa un poco awe. Ultimo rato na school pone juffrouw pensa kibra cabes un poco. Mi ta mi na mi wak mi a topa cu uno cu ta onderwijzer. Mi a topa ku otro ku ta onderwijzer tambe, anto esei ta unu ku den klas ta tabata papia. Anto esei tabata mi promé aña, mi promé aña tok tok mi sa kon pa hasi ketu anto mi a plak un tep riba su boka. Pa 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 mi bisa pa e stòp di papia un tiki ta hasi bo loko, tep riba su boka. Luga ta kasi final di e dia, mi di mi no por ta keda ketu awo. Anto esei e ta habri e tep kina ta tok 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 tok. Loka, ora ku nan a bin nan a haña ki tempu su boka, e mama rabia riba dje, esta ta hopi tempu pasá. Anto e mama a a straf e na kas, no, anto mi ta bisa, no, Edwina no hasi kos ei mas. Pasobra e mamanan di ántes no tabata manera e mamanan djawo. Mamanan djawo ta bin zundra bo, etsetera, esaki no, bo tin ku tende for juffrouw, etsetera. Anto nan a bai nan a straf e. Anto mi ta bisa, no, Edwina, no ta hasi kos ei nunka mas, pasobra ya. Lo bo ta straf un mucha na skol, el a haña su straf kaba, anto no di a yena kas. Asina, bo ta bisa e mama si tende, el a haña straf kaba. Osea, awor ke ma ma siña, bisa ma mama el a haña su straf kaba, kòrda bon. No bai duna un straf pa e haña dòbel. Mas, no, el a haña straf p'esei kaba. Pero mi ta bisa bo si kon el a hasi. E mucha, e mucha e bira un jefrou minder di skol awe. Aha, e ta un jefrou di skol, pero e tin un trabou di. Chi di papia. Ah, oke, ta algo di jefrouw wak den dje tembe mucha. Papia hopi, papia hopi. Sa ke mi a pensa pa e mi no a pensa ke ta bai bira un reporter, asina algun cosa den televishon, no. Mi a pensa mas bien ke ta bai bira un abogado of algo asina. Ku ta usa hende ku ta papia. Papia, papia hopi. Jefrouw Edwina, algun rato bel ta bati, skol ta kaba, mi ta imaginá e sentimientonan ta hopi mixto pa bai sali algun rato. Pa ultimo bia for di portanan di Agnes komo komo dosente di skol ta kere sigur lo keda bishita e skol si pasobra 43 aña ta un poko persona ku por a traha asina hopi aña na e skol aki. Mi sa, ma ma bisa nan kaba de bes en kuando ta yami kinan si boso mester ayuda pa pa guia kalke mucha a Twina tei yama Twina i si boso nan tin aktividat ku mester obra di maestra yama Twina e Twina tei si. Edwina, masha masha pabien, 43 aña, mi ta desea Edwina tur kos bon, hopi bendishon, hopi salud, awor aki ku ta bai drenta den un etapa nobo, ta bai tin mas tempo pa e nietonan, ma komo Edwina tin tres nieto, dos nieto, ta bai tin mas tempo pa nan awor, por hiba nan keiro, bai lama, tur ora. No, i mi ta bai dediká mas tempo tambe na mi mama, bo mes sa mi mama ta hende grandi i e mester di ayudo ku e no tin aktualmente, tur su yunan ta traha. Despues e tin mas tempu pa tantu e mama i e tata tambe. Mama, tata, mi kas tambe, pasobra bo mes sa e tur e trabounan aki. Si. Kon kon e nomber di e frou Edwina su mama i tata? Mi mama yama Maria Ders de Lugo i mi tata ta Belen Lugo. Belen Lugo. Bo tata tin, señora Edwina su tata tin 93? 93 aña. 93 aña. E grandi na na. Hende grandi, duru, fuerte ainda, si. Hende ta pleito ku e frou Edwina. Awor ta scucha cu e vrouw Edwina haci toets pa malo, pa no bay colegio, pa mira e vrouw escuela, Edwina ta hay un ranca di oreya. Juffrouw tur cos bon, danki pa entrevista, un bon vakantie y un bon temporada nobo di pension. Masha danki pa e entrevista, sigur cu si. Mi ta mi ta haya falta di scol si, pero Mi ta ora mi a falta mi djis cana bin. Si si si. Danki juffrouw Edwina. Shon esaki ta juffrouw Edwina. Nos ta wardando un rato mas acurato pa e bel bati pa asina juffrouw Edwina por termina su 43 aña como juffrouw di kleuterschool. Prome cu nos bay cera e entrevista cu juffrouw Edwina nos si pasa pa un dedicacion cu tin tambe pa juffrouw Edwina pa nos televidentenan. Nos mester crece, soñar y Precio chikito, Juffrouw Edwina, pasobra nos a tin algo mas prepara, pero door di e situacion nos a tene el down, pero esaki ta un aprecio chikito. Di muchanan tin y di su parti no tabata di kende mas. Masha danki danki muchanan. Na juffrouw Edwina. Danki juffrouw. Abri, abri, abri. Juffrouw Edwina, danki pa e dedicacion. Di 42 aña na nos skol i nos muchanan. Sosegá e kurpa ta di un week stay na la. Kuater te diesun di augustus 2019. Danki. Sí, pero no, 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 no.